Den gabinete Mike Eman 12, cartera di Asuntonan Social a pasa di Minister Michelle Hooyboer-Winklaar pa Minister Paul Croes. E ultimo aki awor lo maneha e cartera di Asuntonan Social y Labor. Durante un reunion entre Ministerio di Asuntonan Social y Director di Departamento di Asuntonan Social a traspasa e trabounan andando na Minister nobo. Cu tur e informacion ricibi, lo mester delinea e maneho cu lo sigui den 4 aña nos dilanti. Esaki ta relaciona cu e proceso cu lo mester eigenlijk finalisa den e siguiente dianan nos dilanti pa por pasa y comparti tur informacion, den caso cu nan e parti social y e tereno social, pa e minister nobo di Asunto Social y hunto cu e director y diferente personanan di bureau di minister nobo a haya chance pa combersa over di diferente proyectonan, diferente prioridadnan cu a wordo stipula y duna un bista general riba e tereno aki y kico ta e cosnan cu e tawata e ainda falta, kico ta e cosnan cu pa e minister nobo lo mester sigur pone atencion riba dje y cosnan cu kisas lo por bin cu otro perspectiva riba dje. So semper e bon ta ora bo cuminsa algo, bo por toch wak for di un total un bista completamente diferente y esey hopi bia ta bon pa wak kisas bo bo ta haciele un manera, un otro persona ta bini y pa wak diferente oplossing. Kiermen esey ta semper ta un ventaha. Minister Michelle Winklaar a desea su colega nobo tur clase di exito cu e cartera di Asunto Social y a sigura cu e tin un ekipo completo di empleado na Departamento di Asunto Social cu ta traha cu hopi smaak y cu hopi gana pa atende tur e reto social den nos comunidad.